M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mbewu ikagwa nthaka ndi kufa imabereka zipatso zambiri. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lamulungu pa 17 March chaka cha 2024. Ndi Lamulungu la 5 mu nyengo ino ya Lent. Pang'ono ndi pang'ono tikufika ku Yerusalemu. Chifukwa Lamulungu likubwera tiyamba Mulungu woyera ndi mwambo wakanjedza a Yesu polowa mu Yerusalemu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya. Lidzachita chipangano ndi anthu anga, sichidzakhalanso ngati chipangano chakale. Mulungu akufuna kuti nyengo imene watiyendetsa, nyengo ya Lenti, nyengo imene tikulowera ku Pasaka, apange nafe chipangano timve ulemerero wa umulungu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gervas Daniel Gamadzi kuchokera ku St. Augustine NRC Catholic Community, Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo namba 51, ndithudi inu mumakondwa ndi mtima woona, mutichitire chifundo inu Ambuye. Pemphero lathu mu nyengo ino ya Lenti ndi kupempha chifundo cha Mulungu nkulephera kwathu. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yolembera Aheberi mutu wa 5. Adaphunzira kumvera pakumva zowawa, adasanduka wangwiro kotheratu kuti atipatse chipulumutso. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Catechist Alfred Numeri kuchokera ku St. Thomas Aquinas Kalembe Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, timafuna titaona Yesu. Inu ndine cholinga chathu nkuti tione Yesu. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni tsiku la lero abale ndi alongo, pamene tikufika Mulungu wa namba 5 wa nyengo ya Lenti, tisinkhesinkhenso limodzi. Mawu oyamba. Yeremiya mutu 31 ndime ya 31 kulekeza 34. Za chipangano chatsopano. Chauta akunena kuti akubwera masiku pamene ndidzachite chipangano chatsopano ndi anthu aku Israeli ndi aku Yuda. Sichidzakhalanso ngati chipangano chija chimene ndidachita ndi makolo awo pamene ndidawagwira dzanja nkuwatulutsa ku dziko la Igupto. Chipangano chimenecho iwo adaphwanya, ngakhale ndinali mbuye wawo. Koma chipangano chimene ndidzachite ndi anthu aku Israeli atatha masiku amenewo ndi ichi: ndidzayika malamulo anga mwa iwo, ndidzachita kuwalemba m'mitima mwawo. Tsono ineyo ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwowo adzakhala anthu anga. Nthawi imeneyo wina sazidzachitanso kuphunzitsa mnzake kapena m'bale wake kuti adziwe chauta, pakuti onsewo ana ndi akulu omwe adzandidziwa. Ndidzawakhululukira machimo awo, sindidzakumbukiranso machimo awo, akutero chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri.
Mawu a nkalata yolembera Aheberi mutu 5 ndime ya 7 kulekeza 9. Yesu pa nthawi imene anali munthu pansi pano, mofuwula ndi molira misozi, adapereka mapemphero ndi madandawulo kwa Mulungu amene anali nazo mphamvu zompulumutsa ku imfa. Ndiye popeza kuti Yesu adadzipereka modzichepetsa, Mulungu adamvera mapemphero ake. Motero Yesu, ngakhale adali mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Adasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera Iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 12 ndime ya 20 kulekeza 30. Panali Agriki ena pakati pa anthu amene adakapembedza pa chikondwererocho. Iwo adapita kwa Filipo, amene kwawo kunali ku Betsaida wa ku Galileya, nakampempha kuti, pepani bambo timati tidzaone Yesu. Filipo adakauza Andreya, ndipo Andreya pamodzi ndi Filipoyo adakauza Yesu. Yesu adati, yafika nthawi yoti Mwana wa Munthu alandire ulemerero wake. Kunena zoona, mbewu ya tirigu imakhalabe imodzi yomweyo ngati sigwa nthaka ndi kufa, koma ikafa imabereka zipatso zambiri. Munthu amene amakonda moyo wake adzawutaya, koma amene sayikapo mtima pa moyo wake pansi pano adzawusungira ku moyo osatha. Ngati munthu anditumikira ine, anditsatire, motero kuti kumene kuli ine komwekonso kudzakhala mtumiki wanga. Munthu akanditumikira ine, Atate anga adzamulemekeza. Tsono mtima wanga wavutika, nanga ndinene chiyani? Kodi ndinene kuti Atate mundipulumutse ku nthawi iyayi? Kwenikweni ndidadzera nthawi imeneyi. Atate, onetsani ulemerero wa dzina lanu. Pamenepo kudamveka mawu ochokera kumwamba kuti, ndakuonetsa ulemerero, ndipo ndidzawuonetsanso. Panali khamu la anthu pamenepo. Tsono pamene adamva mawuwo adati, kwagwa bingu. Koma ena adati, mngelo wayankhula naye. Yesu adawuza kuti, mawuwa amveka osati chifukwa cha ine ayi, koma chifukwa cha inu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Pepani bambo timati tuone Yesu. Volumus videre Yesusi. Sabata ino Mulungu wafa ivi. Pempho lathu limene ndi pempho la nyengo ya Lent. Tosefe tikufuna titaona Yesu. Ili ndi pempho limene limakhutitsa. Ili ndi pempho lomwe limatonthoza. Ili ndi pempho lomwe limapereka mtendere. Mukufuna mutaona chani? Ndikufuna nditaona chani? Timafuna titaona chani? Agriki ena amene anapita ku chikondwerero akupempha Filipo. Filipo nda Andreya akuwaperekeza kuti aone Yesu. We don't know who these Greeks are or who these Greeks were and why they wanted to see Jesus. Sitikudziwa chifukwa Agrikiwa sakutchulidwa mayina. Sitikudziwa kuti anali ndani, ndipo sitikudziwa cholinga chimene amamfunira amuone Yesu. Alibe mayina ndi cholinga chonena kuti inu, ineyo, ifeyo tiyikemo mayina athu nkhani. Inuyo, ineyo, kulakalaka kwathu munyengo ino ya Lent, kulakalaka kwathu mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku wa Chikristu, ndipo zimene mtima wathu umakhumba pansi pano ndi chakuti tione Yesu. Tikuona kuti pamene akufuna aone Yesu, sakupita direct kwa Yesu. Akumpempha Filipo aku Betsaida, akumpempha Andreya, akuwaperekeza akupita kwa Yesu. Limenero ndi phunziro lothu loyamba pa tsiku la lero.
Chipulumutso is not a one-man command. It's not a one-man parade. Nkhani ya chipulumutso, inde aliyense akayankha yekha. Inde aliyense is responsible for his or her own actions. Koma pamene tikuyenda ulendo umenewu ndi nkhani yoperekezana. Agriki akumpeza Filipo, Filipo akupita kwa Andrea, Andrea ndi Filipo akuwaperekeza Agriki kuti akakumane ndi Yesu. Ena timaganiza kuti chipulumutso ndi nkhani yoti bola ndikupemphera ine ndekha, bola zanga zikundiyendera. Yes, I'm responsible for my actions, koma ndikuyenera ndiziperekeza ena. Ndikuyeneranso ndizathandiza ena kuti akumane ndi Yesu. Ife tikufuna kuona Yesu. Plenty of people are coming to us with the same request. Anthu ambiri pakati pathu pozindikira kuti ife ndife ophunzira Ambuye Yesu, pozindikira kuti ife ndife a Filipo alero, pozindikira kuti ife ndife a Andrea alero, amabwera ndi pempho lomwelo. Tikufuna titaona Yesu. Kodi Yesu ndi ndani kwa inu? Kodi Yesu ndi ndani kwa ine? Tikuyigwira bwanji ntchitoyi? Anthu amenewa amabwera ngati olira, akufuna ndatonthoze ndaonetse Yesu. Ena amabwera akufuna school fees, akufuna ndaonetse Yesu. Ena amabwera akupempha chakudya, akufuna ndaonetse Yesu. Ena amabwera akusowa direction in life, ndaongolere. Onsewa akufuna aone Yesu. Time without number, anthu akutifunsa ngati Filipo uja, ngati Andrea uja, tionetseni Yesu. Potengera ndi chithunzi cha Yesu chimene ife timadziwa, timaonetsa anthu Yesu amene ife timamkhulupirira. Nde kwa ena Yesu ndi activist, ongomenyera ufulu basi. Kwa ena Yesu ndi ongochiritsa basi. Kwa ena Yesu ndi phungu basi. Kwa ena Yesu ndi conservative, ongosunga zinthu zakale basi. Kwa ena Yesu is a rebel, okhala ngati owukira. The image of Jesus that I have is the image of Jesus that I point others to. Yesu amene ndimamdziwa ine, Yesu amene ndimamkhulupirira ine, Yesu amene ndimamuona ndi maso, ndi Yesu yemweyo amene ndimalozera ena kuti apiteko. Our image of Christ turns out to look like us, such that when people ask us to see Jesus, we end up pointing at ourselves. Tikufuna tuone Yesu. Kodi anthu Yesu amene tikumuonetsa, tikuwaonetsa Yesu otani? Ife ansembe, ino asistere, ino agrupa, ino akulampakati, ife akhristu, ife akatolika, ife amene timati ndi dziko limene limaopa chauta la Malawi. Anthu akanena kuti tikufuna tuone Yesu, tikuwaonetsa Yesu otani? Tikumbukire kuti we are not the substitute of Jesus. Anthu akabwera kwa ife sakufuna aone ifeyo yayi, akungofuna ife talozere chikwangwani. Koma timachita ambiri ndi chani? Tidanchotsa Yesu ndipo tidayikapo mayina athu, tidayikapo usembe wathu, tidayikapo maudindo athu, tidayikapo mphamvu zathu, tidayikapo ndalama zathu. So much so that anthu akabwera kuti taonetse Yesu, Yesu amene timaonetsa tikuwaonetsa ife eni. We can't substitute Jesus. We must not substitute Jesus. So, in this Lenten season, where do you see Jesus? Yesu wanu mumamuona motani? Ndipo Yesu wanu mukumpeza motani? Ndimafuna ndikuuzeni kumene ine Yesu ndimamuona. Ndikang'ana anthu nthawi zonse amene akudzimana chifukwa chofuna kuthandiza ena, mwa iwo ndikuonamo Yesu. Ndikuona anthu amene amalolera kupanga sacrifice nthawi yawo, ndi cholinga choti apukute misonzi ya anthu ena, mwa iwowo ndikuonamo Yesu. Ndikang'ana anthu akunena kuti ndili ndi njala, ndili ndi usiwa, ndili ndi ludzu, ndili kudwala, ndili ndende, mwa iwowo ndikuonamo Yesu. Every time I hear the cry, I'm hungry, I see Jesus in that cry. Nthawi zonse pamene anthu alolera kukhala ofoka, olepa, ndi chifukwa chonena kuti ena amve bwino mmoyo mwawo, ndikuonamo Yesu mwa amenewo. Ambuye Yesu lero akutipempha kuti tikhale ndi chithunzi choyenerera cha Iye mwini, kuti timpereke moyenerera kwa anthu ena. Pepani sala timati tione Yesu, pepani bambo timafuna tione Yesu. Ngati sitikufa pa mtanda wathu, ngati tsiku ndi tsiku sitikulolera monga atuzira mu uthenga wabwino, ngati mbewu sigwa nthaka ndi kufa, imakhalabe imodzimodzi. Ngati inu ndi ine sitikufa zilakolako zathu,
ngati inu ndine sitikupha makhalidwe athu ena, sitikupha kunyada kwathu, sitikupha ulesi wathu, sitikupha kudzikonda kwathu, sitikupha katangale wathu, sitikupha ziphuphu zathu, sitikupha mijede yathu, sitikupha makhalidwe amene akutipangitsa kuti tisiyane ndi Mulungu, ndichovuta kuti tione Yesu, ndichovuta kuti taonetse ena Yesu Khristu. Amene akuona Yesu ndi amene akuphunzira kudzipereka. We can only see Jesus when we learn to give ourselves to others. We can only see Jesus when we forgive others. We can only see Jesus when we let go. Tikasiya zinthu zina kuti zipite, zikhale, ndi pamene tiyambe kuona Yesu Khristu. Pepani bambo, timati tuone Yesu. Ofuna kuona Yesu amakhululuka. Ofuna kuona Yesu amadziwala. Ofuna kuona Yesu amadzichepetsa. Dying to self is the only way to see Jesus. Ngati mbewu sigwa nthaka ndi kufa, imakhalabe imodzimodzi. Lero Ambuye Yesu pamene tikufuna tione nkhope yawo, komanso tikufuna taonetsena nkhope yake, atithandize kuti Yesu amene timuonetse akhale Yesu wapamtanda, akhale Yesu osauka, akhale Yesu amene tikumkhulupirira kuti adauka kwa akufa, ndipo akhale Yesu amene amanyamula mitima ya anthu osweka ndi kuwapatsa mtendere. Pepani bambo, timati tuone Yesu. Mulungu atithandize tsiku la lero kuti nkhope yake itiwalire. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.